Witajcie kochani w tym jakże pięknym, słonecznym poranku. Tak, poranku jest 20 po 12. Zaczniemy sobie naszą przygodę w tym miejscu oczywiście, w którym wczoraj w nocy, a właściwie to już było dzisiaj, gdyż było to około pierwszej, skończyliśmy. Ja już się tutaj uporałem z tymi panami, a właściwie to oni sami uporali się ze sobą. No cóż, nie każdy powinien rzucać granatami. Pi, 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 pi. Jup. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie już trochę faili. Po raz kolejny przepraszam za tragiczną jakość dźwięku z mikrofonu, ale cóż. Max? Jezu, niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić. Alex, cieszę się, że cię widzę. Co tu się dzieje do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy. To napad. Przebili się przez ściany. Okej, to już widzieliśmy, nie możemy tego Prosto do pominąć. skarbca banku Roscoe. Niestety nie. Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino? Przegadam was, Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to dzisiaj udam się do Silesia City Center po zakup nowego mikrofonu, w którym będziemy wreszcie normalnie, w miarę przyzwoicie słychać. Alex! Ten będę mógł zwrócić Alex! Miłoszowi, Lordowi Romulusowi w sumie. Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim. Tak. Okej, no teraz panowie nawiedzą. Aha, już się nie dam doskoczyć. Nie ma. O fuck, o fuck. O f... Zaszalałem. Dobry początek. Kurwa. Dobra, tak panowie. Alex, to ty? Jezu, niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić. Alex, cieszę się, że cię widzę. Co tu się dzieje do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy. To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe. Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino? Robota Lupino? To Dobra, byli jego gin ludzie? już. Poważnie? Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Możesz przejść? Nie, jest Nie, zamknięte. nie mogę, Stąd nie mogę, bo nie żyję. Jeżeli to Lupino, to... Alex! Alex! Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim. Nie dam się zaskoczyć, frajerzy. O, gincie. No, okej. Save'nijmy, bo całkiem nieźle poszło. A tu jeszcze jest amunicja. Naprasz. Naprasz. Nie, Mikołaj. Nie. Masz nawyki. Do cholery, lepiej się stąd wynośmy. Cześć! Jep! No fuck! Fuck! Nic się nie stało. Nic się nie stało, detektywie Maxie, nic się nie stało, nic się nie stało. Cholery, lepiej się stąd wynośmy. Nie! O, cześć. Coś w tych Maxach jest takiego, jeśli przyjrzycie się materiałom Roya, gdzie ginie po 20 razy w jednej scenie, to tak właśnie wygląda. Cholery, lepiej się stąd wynośmy. Jeszcze jeden. Max, zmień broń! Brać go! Max, co ty robisz? Co ty robisz? No. Bożku. Nigdy więcej.
E? No dobra. Oto na punkcik. Nie. Halo? Halo? No, i pięknie. Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie 3 lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk. Zawsze z frapsem to się jakoś tak potwornie długo ładuje. Nie wiem czemu w sumie. Na złość. Jak zwykle. Lupino prowadził biuro seksu, prochów i zabójstw na zlecenie w obskurnym hotelu, zajmującym rozsypującą się kamienicę. Policja była już blisko. Słyszałem coraz głośniejsze wycie syren. Lupino sądził, że nas załatwi, zabijając Aleksa i wrabiając w to mnie. Ale w ten sposób zwrócił jedynie moją uwagę. Zacząłem od hotelu. To był przykry widok. Migoczące światła, wyblakłe ściany, kilku tanich bandziorów do wynajęcia i zmęczone spojrzenia prostytutek. Ruszyłem przed siebie, zgrywając twardziela jak setki razy wcześniej. Interesu pilnowali, szczerząc zęby jak rekiny, dwaj bezwzględni gangsterzy. Bracia Finito. Proszę państwa, a oto nasz bolesny wrzut na tyłku. Będzie bolało. Bosko nam ze śmiechu. Sami to wymyśliliście? A może jakiś pijaczyna z dołu wam w tym pomógł? Nie odpowiadajcie. To było pytanie retoryczne. Mam coś dla szefa. Jest Lupino? To zależy, kto go szuka. Przyjaciel, czy może policyjny śmiech? Nie odpowiadaj. To było, jak to ładnie ująłeś, pytanie retoryczne. Lupino nie przyszedł, ale kazał cię pożegnać. Lupino nie było w hotelu. Wpadłem za to na braci Finito. Wiedzieli, kim jestem naprawdę. Drzwi zatrzasnęły się za mną i nagle w pokoju zrobiło się aż ciasno od pocisków. Wrzut na tyłku. Będzie bolało. Cholerny glina. Mamy dla ciebie bilet do kostnicy. Wyniosą cię no... Yeah. What to? No, bez przesady. Co? Ile można? No, bulletproof. No. Zauważyłem leżący na biurku list. Ja też. Hej, wszystko w porządku? Szefie Joey! Szefie Virgilio! Wszystko w porządku. Dobra, ale nie możemy na nich czekać. Musimy. Z Lupino spotkałem się tylko raz. Jego prawą ręką w interesach był niejaki Vini Gogniti. Gogniti był typem choleryka na krawędzi załamania nerwowego. Wiecznie darł się na ludzi, jakby rozpierała go energia. Miał łeb do tego interesu, ale brakowało mu jaj, żeby grać poważnie. Swoją frustrację wyładowywał na nieletnich ćpunach i dziwkach. Wymiana Walkirii nastąpi w twoim hotelu. Cytując Jacka, Vini, ty się tym zajmiesz. Koniec cytatu. Rico Muerte będzie się wszystkiemu przyglądał. Jeśli coś pójdzie nie tak, to polecą głowy. Was też to dotyczy. Traktujcie więc gościa naprawdę grzecznie i spełniajcie jego żądania. Nie nawalcie, bo spotka was finito! Panowie, finito! Handel Walkirią oznaczał wzmocnioną ochronę, pozamykane drzwi i wielu nerwowych zbirów z palcami na spustach. Nie zapowiadało się to ciekawie, ale i tak warto było sprawdzić. Rico Muerte przypominał filmowego Kaisera Sozę. Był jak przerażająca opowieść, która ma trzymać ludzi w napięciu. 313. Bracia Finito zapisali na marginesie numer pokoju, w którym był Muerte.
Uwaga, wchodzimy. O, panowie. Dobry. Nie! Jak wybrnę, to będzie cud. A że cudów nie ma... Nie! Gościu! Czacha! Z żelbetu! No! Czas najwyższy, chłopie. Zauważyłem leżący na biurku list. Dobra. Hej, wszystko w porządku? Szefie Joey! Szefie Virgilio! Nic wam nie jest? Ale nie możemy na nich czekać. Musimy wejść. Uwaga, wchodzimy. Tu jest! To będzie długi materiał. Quick save! Dobra, to już przynajmniej mamy z głowy. Zauważyłem leżący na biurku list. Szefie Joey! Szefie Virgilio! Nic wam nie... Save'niemy jeszcze raz, bo ja już tym żygam pomału. Zobaczymy, jak nam z tym pójdzie. Ale nie możemy na nich czekać. Musimy wejść. Uwaga, wchodzimy. To peń! Ohahaha! I tak to mogę. Dobra, pomijmy już ten list, już go czytaliśmy. Dajmy sobie spokój. Wydostanie się było trudną sprawą. Zamknięta klatka schodowa i winda niedziałająca od wieków. Team Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Uhu. Działania. Czy Śnieżycy. Team Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Na konferencji prasowej burmistrz oznajmił, że Walkiria stanowi poważne zagrożenie dla miasta. Wezwał też do podjęcia nadzwyczajnych działań, aby wyeliminować ten problem. Najnowsze wiadomości. Sprawa Walkirii staje się coraz poważniejsza. Zamordowano dzisiaj agenta DEA Alexa Boldera. Agent Bolder został kilkakrotnie postrzelony z bliskiej odległości. Zabójcę zidentyfikowano. Jest nim Max Payne. Pętla wokół poszukiwanego mordercy zacieśnia się, gdyż coraz większa liczba policjantów przyłącza się do akcji. Zdaje się, że miałem swoje 5 minut sławy. Przynajmniej tyle. No dobrze. Max, ty zwierzę. Cholera. Z szefami jest chyba coś nie tak. Payne siedzi w środku, a oni... Co to jest? Aha! Okej. No. Dual wield. Quick save. I lecimy dalej. A, niechcący. Gościu. No. Ciecze
odcinku. Lady Amelio, Markiz Valentine prosi o audiencję. Dziękuję, Lawrence. Moja pani. Mój panie. Co ty, chłopie, oglądasz? Cholera! Proszę poświęcić chwilę na Trochę fail. Doprawdy, mój panie? Chodźcie, chodźcie. Ja. jak twoje włosy. No, wreszcie coś wyszło tak jak chciałem. Moja pani, muszę. Mój panie, nie! Zabraniam ci tego. O, nie, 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 nie. No. To by było na tyle. Chłopie, jak ty paliłeś te fajki? Naćpani Walkirią mogli zaatakować bez ostrzeżenia. Musiałem uważać. Powiadasz, Max? No cóż. I twardziel. A woda? No. Okej. To Payne! Ła! Zabić go! Ła, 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 ła. O! Gościu, gościu. O, jak ładnie. Fap, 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 fap. I się zafapał. Mikołaj, uspokój się. Aha! Jak na filmach. Okej. Cholerny złom. Uważaj, bo jeszcze ci odda. Rozwal! Fuck! A, dobra. Cholerny złom. Się przeceniłem trochę. No, może być. Nie pikoli, szkodzi. Jim Bravura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Walka z narkotykiem Walkirią zakończyła się dzisiaj tragicznie dla agenta specjalnego Alexa Boldera z DEA, który został brutalnie zamordowany na stacji metra Roscoe Street. Podejrzany o popełnienie tej zbrodni jest Max Payne, którego widziano w pobliżu miejsca zabójstwa w chwilę po strzelaninie. Policja wciąż poszukuje tego recydywisty. Uwaga, jest on uzbrojony i może być bardzo niebezpieczny. Prognoza pogody. Najgorsza w dziejach miasta Śnieżyca nadal szaleje. Kłania. Czy... Niesamowicie sprzyjający klimat. Niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. O. Czy Śnieżycy. Jim Bravura. Jej. Niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. To przyjęcie Nie najwyraźniej zamieniło się w stypę. Chyba nie straciłem zbyt wiele zabawy. Niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Dobra, dość tego. Trucia. Exit. Chcę już wyjść. Czuję się taki uwięziony. Dobra, dobra. Trochę ogłady. Wziąłbyś to posprzątał. Rozwalmy frajera! Nie! Kuźwa. Dobrze, zajęłem. La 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 la. O, nie tym razem, ptaszki. Tak! No! Mój prze. La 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 la. Zaczyna mnie to nerwować.
Tuścioszku. Okej. Znalazłem pokój, w którym był Muerte. Third floor. Dobra. Wow! Byszech nie miał głowy. Muerte też dostał list. A tam list ma leki, telewizja. I moje ulubione. Nasze śledztwo nie wskazywało na powiązania Angelo Puncinello ze sprawą Walkirii. Ślady kończyły się na Jacku Lupino. List, który znalazłem, podpisał sam Puncinello. To był pierwszy dowód na to, że ojciec chrzestny wiedział, czym handlują na jego podwórku. Z kłopotów, w jakie wpakowałeś się w Chicago, wyciągnęła cię rodzina Puncinello. Czekałeś na okazję, aby się nam odwdzięczyć. Jeden z naszych chłopców ma bardzo poważny problem. Chcemy, żebyś wspomógł nas w tej sprawie swoimi szczególnymi umiejętnościami. Ale zbieranie dowodów straciło sens kilkaset pocisków temu. Tak dawno przekroczyłem granicę, zza której nie było już powrotu, że nawet nie pamiętam, jak ona wygląda. Chyba jedyny moment, kiedy nie mogę wziąć amunicji, bo mam za dużo. Koktajl Mołotowa. Jak miło. No tak. Facet, nawet nie wiesz jak umrzeć. Cholera! Wow! Chłopie. No to lubię. Jaki podły, Max. Balansujesz, chłopcze, balansujesz. Wolałem nie wiedzieć, co tu się stało. Nie był to miły widok. Jak co się stało? No niezła fiksa była widocznie, no. Cóż. Bywa. Coś to samo. Co ja mam teraz zrobić przecież? Dobra, spokojnie. Nie róbmy z siebie wow, kretyna. Raczej jakoś tak ponad normę szczególnie. No ale mimo wszystko, no. No bardzo pięknie, ale... O. No! To mamy piękną sytuację, przynajmniej zdrowotną. Nie licząc tego, że nie wiem gdzie iść. No! Nic nie działa. No tak, w kiblu wyjścia będziesz szukał. Nieprzeciętny spryciarzu. Mowy nie ma. O! No zwalmy frajera! No. Co to jest? Wow. Mówiłem? Cholera, huknęło jakby wybuchła bomba. Nie, chyba nie. Ten Rusek raczej by się na to nie odważył. Zwykłe zmęczenie materiału. A niech to naprawdę myślałem. To, zmęczenie materiału. Ja bym zrobię zmęczenie materiału za moment. Get some motherfucker. Wiesz, wow.
Czy ja stąd kiedykolwiek wyjdę? A tam sam zginiesz tam. Trójcie dupy. Nic więcej. Dziwka zostawiła na stole swój pamiętnik. Nie, no za dużo opcji. Nie ogarnę. Aha! No to... Pamiętnik należał do dziwki o nazwisku Candy Down. Po takiej lekturze zaczerwieniłby się nawet glina z obyczajówki. Znowu dzwoniłam do tajemniczej wiedźmy. Wysłałam jej nową taśmę z jednookim Alfredem. Póki to ona płaci mi za te filmy, staruszek może przychodzić nawet codziennie. Kręciła na boku, robiła filmy z udziałem swoich klientów i sprzedawała je temu, kto dał więcej. W końcu i tak by się doigrała, o ile wcześniej nie wykończyłaby jej dawka Walkirii. Ciężki żywot. Okej. Ja! To on, załatwcie go. W życiu sam go załatwię. Jest tego załatwię. No właśnie, chodźcie mi załatwić. Ale trzech! Nie znacie umiaru! Jakoś ogarnąłem. Elevator. Tak. Nareszcie jakiś postęp. Ładuj się wolniej, no co tak szybko? Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino. Dobra kochani, myślę, że w tym momencie sobie na tą chwilę zakończymy. W ogóle to dość niesamowite, będzie to prawdopodobnie jeden z pierwszych, jeśli nie drugi chyba filmik, który nie będzie wrzucony o godzinie pomiędzy 11 a 1 w nocy, kiedy już normalni ludzie śpią. No dobra, może obraziłem zbyt dużą grupę ludzi, ale nieistotne. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie po mojej myśli, to dzisiaj uda mi się zakupić ten mikrofon, jak już wspominałem, i nagram być może jakiś solidny gameplay z Battlefielda 3. A tymczasem to tyle, trzymajcie się, miłego dnia.